Riet ɛ dɔ̱ŋ bakä jɛ walɛ riet mi go̱o̱rä lar ni jɛ gaat Nuäärä tin kɔn ti tekä media kɛn tin diaal tin kɔn tin tekä Gambel. La kɔn ci kɔn ŋa̱c ɣän ni ci kɔn thil gäŋ kä ti diaal tuɔɔk ti rɛy Gambel. Amäni gua̱ni kɔn mani kɔn kɛn diaal nakä kɛn ciaŋ thiaŋ kɛn run waŋ. Riet ɛ go̱o̱rä dɔ̱ŋ lar ɛ kɔn diaal kiɛ tiɛm ɛ kɔn ɣän ni. Ɛ kɔn cia gɔ̱r kä media la nɛnɛ luäk kɔn na kɛ ca̱a̱p ti la ka̱cni ti lar kɔn nɛnɛ ti duec na mac tɔni. Ca kɛ käp kiɛ ca käp ca yiɛn. Which is ji̱ ram gɔ̱r nɔnɔ ji̱ ram kɛl mɔ ji̱n gua̱n tɛ̈r Nuääri kɛ ɣöö mi lar i̱ ɣöö nɛnɛ ca na käp kä ka na käp. A nyuɔth kä ɣöö nɛnɛ ci na bi kɛc ki ci lɔc nan bi jiɛk bɛ guic kɔn ti diaal lat kɛ thɔn nɛ kɛ ti jiɛk. Ɛnɔ ba ran du näk bi go̱r duny Nuääri piny bi biɛt. Ba ran du näk bi go̱r duny Nuääri piny ci bi go̱r nɛnɛ, lat di thok. Go̱r jɛ nɛnɛ yɛn ɛ diaal tin kɔn tin tekä Gambɛlɛ. Ram mi ci nɔmɔ mi la gɔ̱r ca ran käp ci nɛy di dueny thul bil mac ca kɛ käp. Mi lat kɛ jɛ ruac mi ci jɛ nɔmɔ ram ɔ gua̱n tɛɛru. Kɛn i̱ kɔn ca jak tin go̱o̱r ɔ nɛnɛ bi wi̱c nath ben confuse. Thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛn jɛ. Thilɛ ni ria käp. Ca bat dee nhiam ca duany mac, thilɛ ram ca käp, ca ran näk kä ba jac, thilɛ ram ca käp, ca ambulance nyɔk duany mac, thilɛ ram ca käp. So, mi ciɛ jɛ nɔmɔ cɛ guak kä ɣöö nɛnɛ bi kɔn ka lat nɛnɛ ca na käp kä ka na käp. Nɔmɔ ni moc kɔn ji̱ tɛr baŋ. Min dɔ̱ŋ, dee riɛt a wä kä ɣöö nɛnɛ yɛn ŋäni diaal tin la gɔ̱r kä media ti lar ɣöö nɛnɛ ci na kac raar. Ci nɛmɛ te nɛnɛ, kɔn bum nɛ ilɔ̱ŋ. Diɛw jɛ ken yɛn mi liŋ kä bärɛ te lat kɛn nɛnɛ ci nɛ kac raar ci nɛ mɛnɛ bi nɛ mɛ lɛl nɛ mɛ lɛl nɛ. Dɔ̱ŋ mi ti kɛ mät bärɛ dɔ̱ŋ bɛ kulɛ lar jɛ kɛ duɔ̱p kɛ nɛ mɛ nɛnɛ cɛ tuɔɔk. So mi lat yɛn ɣöö nɛnɛ na ci kac raar ci na jiɛn nɛ ca nɛ mɛ lɛl nɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal nyuɔth kɛn ŋu. Nyuɔth kɛn ɣöö nɛnɛ gɔny yɛn nɛ kɔn kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ go̱r yɛn ɣöö bakɛ käp kɛ jɛ kiɛ dɔ̱ŋ bakɛ makɛ jɛ ji̱ tɛɛr kiɛ bakɛ nyuur kä. Go̱rɛ jɛ nɛnɛ ji̱n mi ti kɛ mi go̱rɛ lat kɛ cɛ go̱r nɛnɛ bi lat kɛ media. So a ti lɔcdu bi ni kɛ biɛtdu. Cuɛ go̱r nɛnɛ bi ruac. Okay. Media ɛ duŋ nɛnɛ diaal. Tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ la mar kɛn a jɛn ram mɔni kɛn jɛn gua̱n tɛɛru nɔ mɔni tëë ram mi mar kɛn ram mi dɔ̱ŋ bä. So ŋot ɔ bä bɛ information ni cien ɔ bɛ wä naŋ raar. Canɛ jɛ wän kɔn nɛnɛ bi kɔn a bit kɛ duɔ̱ɔ̱r. A kɔn a ca lat kiɛ bi kɔn a lat ni di kɔŋ. Te lɔŋ bi kulo jek. Duɔ̱m ciɛ jɛ nɔmɔ jɛn duɔ̱p a go̱o̱r a dee lat yɛ. Min dɔ̱ŋ, yic wi̱rä kɛ police ni ti ci jiɛn tɔni ti lɛl a jɛbuni kɛ Makalakɛn ni tɔ. Kua̱r a lɔ tɔw, kua̱r lɔ nyɔk naŋ kɛ Makalakɛn mi dɔ̱ŋ mi te meny mi ciɛ kɛ. So cɛn guic ɛn ɛ fair. Kuɛ la dual mi pek di nakä randun kä te in kɛ mec. Lɛl inyɔ a jɛbu naŋ kɛ yɛɛr ciɛ gaat nyin tiɛni. Kɛ ɣöö wä yɛ raan randun tɔw. It ba yɛ pɛth dee duɔ̱p kä te in kɛ mec yɛn puɔl in dhiɛɛt tɔ̱. Kua yɛ naŋ di duɔ̱p mi dee yɛ randun naŋ kɛ dec ni wa yɛ gaŋ kɛ yɛ dec mi ciɛ yɛ. Mi te ka̱a̱kɛ ni ti ciɛ yɛ. Yic wi̱rɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ ɛn mak tɛ la Nuɔ̱ri bänä Gambɛl ti te kɛ tɛmɛ ci kɛ Nuɔ̱ri ŋäcnɛ kɛ ni wal. Ɛn a ci yɛn ta̱a̱ ŋäcnɛ kɛ Gambɛl. La ci dual mi di̱t thi̱n kɛ kac mi di̱t kɛnɛ cɛ kä kä. Cɛ tuɔɔk. La täŋ kɛ cuɛ jɛ lip. Cäŋ jak wä näk ni jɛn puɔ̱nynɛ gat dee thil mi dee lar. So cän guic nɛnɛ dee yɛn guic lar yɛn nɛnɛ tëëkɛ mi bi tuɔɔk mi bi täŋ kuɛ lät kä yɛ. Cua yɛ lät lip täŋ kuɛ yɛn mɔ. Ca na näk ŋuɔ̱t lät kɛn gɛm gɛm a ri puɔ̱nɛ diɛw jɛ guic yɛn kɛ. Teni kɛn kɛ mi kir ben nɛy di yɛ tɔ̱tɔ̱ni a ithɛk mun. Thilɛ kɛ luɔt. Ɔ mot julu kɛn täŋ kuɛ min zumbulɔ na cɔ min gi zemɛ jɛn ta̱a̱diɛn. Jɛn ta̱a̱ bi kɛn näk ni yɛn kɛ system ca lat yɛ cɛŋɛ. Mi guic rɔ duɔ̱ɔ̱p bi rɔ luäŋ gaŋ jɛ rasin, tha bi kɛn a gaŋ rɔɔdu la ji̱n, muc rɔ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bi rɔ guic kɛ jɛ la ji̱n ɔ nɛnɛ ben aŋa. Cu raan lip, mi dɔ̱ŋ bi jɛ ben gaŋ kui̱c mi go̱lä. La täŋ kuec a jɛn kumɛ dɛ nɔmɔ cia nɛnɛ. Bi li̱w ni yɛn yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri wä kɛn cia rɔɔdun tit. Cɛ yɛ bi luäk. So jɛ riɛt go̱o̱rä bakɛ jɛ kɛ gua̱a̱ tɔɔt mɛn yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri la na ŋuak gɔ̱r baŋ kä media na ka̱a̱c raar inan ci ŋɛny ɛn ɛmɔ. Jɔk yɛn ni kɔn kɔn nɛnɛ bakɔ moc kɛ riɛk. Ram la bi di biɛt mi ci ŋa̱c gɔ̱r ni dämuɔr kɛ rɛydɛ kɛ inbox. So bi jiök mɛn tuɔk yɛn ɛ cua yɛn na nyuɔn. Ka̱cni cua yɛ ka ka̱c a baŋ guamɛ ni yɔ banɛ kɔŋ bakɛ ni ti bakɛ lɔŋ moc riɛk cin ki ran jiök ka̱c raar. So go̱o̱ri jɛ nɛnɛ raan ci pɛt kɛ ɣöö gɔ̱r duɔ̱ɔ̱r kä media kɛ ɣöö te ci kɛn ɛ jek la media ni kɛn ci kɛn kɛ päl guur kɛn media ni kɔn mɛ gɔ̱r raan ɛ guic kɛn ni ciaŋ kɔn nɛnɛ ŋu la̱t kɛ mɔni kiɛ ŋu lät kɛn mɔ. Canɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ ba rɔ̱dan rialikä ba rɔ̱dan tit na rɔ̱diɛn gaŋ. Canɛ cieŋ kɛɛl nuɔrɛ kɛɛl canɛ jal kɛɛl bia tɛm mal peace.